Nyob zoo sawv daws, kuv lub npe yog Maiv Xis. Hnub no kuv yuav los tham txog txoj kev tiv thaiv tus kab mob COVID 19 no. Txij li lub 3 hlis xyoo 2020 no, peb sawv daws yeej niaj hnub hnov txog tus kab mob no thiab cov pua txhiab leej tib neeg uas los raug kis tus kab mob no. Cov es mus pw hoo maum los yeej muaj, cov es tau tag sim neej los yeej muaj yom. Peb yeej hnov txog qhov no. Hnub no kuv xav los piav me ntsis thiab los kawm txog hais tias peb yuav ua li cas peb thiaj li tiv thaiv rau peb tus kheej tiag tiag thiab tiv thaiv peb tsev neeg es thiaj li tsis los raug tus kab mob no. Txhua hnub peb yeej hnov lawv piav hais tias yus yuav tsum ua peb yam yom, xws li yus yuav tsum npog qhov ntswg nyob li rau khaub ruam thiab yus tsum ntxuav tes yom. Tiam sis kuv xav los piav me ntsis thiab los qhia muab cov kev kawm los piav me ntsis kom peb sawv daws nkag siab tob tshaj no thiab peb thiaj li yuav mus ua li cas peb thiaj li paub tiv thaiv peb tus kheej tiag tiag thiab tiv thaiv cov neeg nyob tom tsev thaum peb tawm rooj. Ces qhov no yog qhov kuv xav los nrhiav lub sij hawm tshwj xeeb no los nrog peb sawv daws tham kom peb sawv daws nkag siab qhov no kom tob zog thiab kom peb paub cov tswv yim no. Ntawm kuv tus kheej kuv yeej pom hais tias qhov no yog ib qho tseem ceeb rau peb sawv daws los tham txog, vim rau qhov tias tus kab mob COVID 19 no nws yuav tsis ploj sai. Tshwj xeeb tshaj plaws yog hais rau ntawm cov hluas yom, cov hluas mas yog cov pheej muaj muaj hauj lwm yuav tau mus ua thiab cov hluas yog cov mus kawm ntawv thiab muaj phooj ywg los cov hluas yog cov xav mus xyuas thiab. Raws li cov kws tshawb fawb lawv tshawb fawb pom mas tus kab mob no nws yeej los raug hnyav zog rau cov laus yom. Tiam sis ib yam li cov ntxhais hluas tsis tau muaj neej los cov tub hluas tsis tau muaj neej ne yom, lawv yog cov tawm rooj tiam sis lawv los txog hauv tsev lawv tseem nyob hauv vaj hauv tsev nrog lawv niam lawv txiv los lawv pog lawv yawg los yeej muaj thiab yom. Ces kuv xav muab hom phiaj no los ua zaj video rau peb tham kom peb kawm txog hais tias txoj kev tiv thaiv no yus yuav ua li cas tiag tiag es yus thiaj li tsis mus kis tus kab mob no. Yog tias yus yuav tawm rooj, yog tias yus muaj hauj lwm yus yuav mus ua los cov neeg yus yuav mus sib ntsib yus yuav ua li cas xyuam xim li cas na yom, es thiaj li tsis coj tus kab mob no los txog tom tsev. Qhov ntawd yog qhov hom phiaj thiab tsis tag li no, lub hom phiaj los ua qhov video no muaj ib yam ntxiv thiab xws li hais tias yus yuav ua li cas yus thiaj li nkag siab tiag tiag yom hais tias tus kab mob no nws mus kis li cas na yom. Cov kev tiv thaiv no peb pheej hnov peb yam no xwb tiam sis yog vim li cas lawv pheej piav txog peb yam no na. Kuv xav muab tshooj video no coj los piav me ntsis kom peb sawv daws nkag siab kom meej na hais tias yog vim li cas lawv pheej hais txog peb yam no, qhov khwb qhov ntswg ntxuav tes nyob sib nrug deb no, muab cov no coj los piav ntau ntau es kom lawv sawv daws coj los sib txuas es kom peb sawv daws nkag siab es peb thiaj li paub tiv thaiv peb tus kheej thiab peb tsev neeg thiab. Qhov tseem ceeb tshaj plaws xav kom peb sawv daws paub txog qhov personal responsibility thiab tus kab mob COVID 19 no. Ua ntej no peb yuav los kawm txog ob zaj dab neeg vim rau qhov tias ua ntej kuv yuav mus piav txog cov kev tiv thaiv ntawd kuv xav kom peb sawv daws los kawm ob zaj dab neeg kom peb sawv daws to taub tias yog vim li cas nws thiaj li tseem ceeb yom, txoj kev tiv thaiv yus tus kheej no yog vim li cas nws ho tseem ceeb. Ces muab ob zaj dab neeg no rau nej coj mus xav coj mus kawm txog. Ces kuv xav los piav txog Npaub thiab Xais nkawd vim rau qhov tias nkawd yog ob tug tub hluas ntxhais hluas Hmoob uas mus kis tau COVID 19 los mob tom tsev coj los rau lawv tsev neeg no yom. Ces kuv xav coj peb mus saib Npaub thiab Xais nkawd zaj dab neeg es kom peb muab nkawd zaj dab neeg los ua qhov kev kawm rau peb tus kheej. Ces peb mus saib nkawd zaj dab neeg ua ntej. Ua ntej no peb yuav los mus kawm txog Npaub zaj dab neeg. Npaub yog ib tug ntxhais hluas tseem kawm ntawv tom University Minnesota. Hauv tsev nws nyob nrog nws niam, nws txiv, nws pog thiab nws tus nus. Lub 7 hli dhau los no, Npaub cov phooj ywg tau ua ib lub birthday party rau nws. Ua ntej nws yuav mus koom nws lub pluas mov ntawd, nws twb ntshai ntshai hais tias nws yuav mus kis tus kab mob los. Tiam sis nws cov phooj ywg hais tias kom nws tsis txhob ntshai, lawv ua nraum zoov xwb thiab lawv hu ob peb leeg xwb ces Npaub cia li kam mus lawm. Thaum Npaub mus txog, nws pom tias muaj li ob peb leeg xwb ces nws cia li tso siab lawm. Tsis tas li ntawd, nws tus phooj ywg hais rau nws hais tias kom nws tsis txhob npog nws lub qhov ntswg kom nkawd thaij daim duab selfie. Ib vas thiv tom qab ntawd, Npaub tsis xis neej, Npaub mob taub hau thiab lo lo ntswg. Nws ntsuas nws tus kheej los nws tsis kub taub hau thiab, ces nws cia li xav hais tias nws mob me me xwb, ces nws cia li nyob nrog nws tsev neeg ib yam li qub. Sij hawm dhau li ib vas thiv, Npaub tus mob heev zuj zus. Tsis tas li ntawd xwb, Npaub niam cia li tsis xis neej thiab. Nws niam mob taub hau, ua npaws thiab hnoos hnoos heev. Npaub txiv thiaj coj nkawd mus cuag kws tshuaj, nkawd thiaj li paub hais tias nkawd mob COVID 19. Peb yuav tsum los kawm txog Npaub thiab Xais nkawd zaj dab neeg no peb thiaj li nkag siab tus kab mob COVID 19 no. Raws li kuv xav, ntxim li nkawd twb xyuam xim thiab, yog vim li cas nkawd ho mus tim kiv tau tus kab mob COVID 19 no. Raws li kuv muab coj los xav lawm, tej zaum tsis yog nkawd thiab, kuv los yeej poob tau rau qhov no thiab, vim rau qhov hais tias yus yeej, thaum yus tawm rooj lawm yus yeej xav xyuam xim yom, yus yeej xav tiv thaiv yus tus kheej, tab sis thaum yus mus pom yus cov phooj ywg los yus cov txheeb ze, cov neeg yus tshua thiab cov neeg yus sib sib raug zoo rau ntawd, yus cia li zoo zoo siab ces yus cia li hnov qab tej yam kev tiv thaiv yus tus kheej lawm yom. Ces kuv xav tias tsis yog nkawd xwb, kuv tus kheej los yeej ua tau qhov no thiab, ces qhov no thiaj yog qhov peb, raws li peb hais lus Meskas hais mas yog personal responsibility yom, ces qhov no thiaj yog lub hom phiaj ntawm zaj video no peb los ua qhov no, ces yog xav los tham txog qhov no kom peb nkag siab, ces qhov kuv xav kom peb kawm txog ntawm nkawd zaj dab neeg mas yog qhov no yom, hais tias yus tus kheej yus yeej xav rau qhov zoo thiab yus yeej xav tiv thaiv yus tus kheej thaum yus tawm rooj lawm, tab sis yus tsum tsis txhob hnov qab tus kab mob no thiab yus tsis txhob hnov qab cov kev tiv thaiv yus tus kheej ntawd, vim rau qhov hais tias nws yeej muaj ib txoj kev phom sij no, yog hais tias thaum yus mus txog yus cov neeg yus nco nco tshua tshua xws li yus cov phooj ywg ntawd, yus cia li hnov qab ob peb yam kev tiv thaiv yus tus kheej ces yus tsis ceev faj ces yus coj tau tus kab mob no coj los kiv rau cov neeg tom tsev thiab. Ces qhov no yog qhov peb yuav los tham txog thiab tau no peb yuav los tham txog qhov no thiab kawm txog qhov no. Ces txij no mus kuv xav coj peb sawv daws mus tham nrog ib tug thaj maum, Doctor Ntxawm Xyooj yom. Ces Doctor Ntxawm Xyooj nws yog ib tug kws kho mob thaj maum, nws yuav los piav me ntsis txog tus kab mob no thiab cov kev tiv thaiv peb tus kheej no. Yog tias peb yuav tawm rooj los mus ntsib lwm tus thiab yuav nyob nrog peb tsev neeg nyob tom tsev, peb yuav ua li cas peb thiaj li tiv thaiv tau peb tus kheej tiag tiag. Hi Doctor Xyooj, nyob zoo, zoo siab hnub no koj tuaj ntsib peb thiab tuaj tham nrog peb hnub no. Koj yog ib tug thaj maum, koj muaj muaj hauj lwm los koj tseem muab koj lub sij hawm rau peb thiab, ces kuv hais ua tsaug ntau ntau rau koj thiab. Tsis tas li no kuv xav muab ob peb nas this no kheej thiab koj ua hauj lwm qhov twg ua ntej peb pib qhov interview no yom. Nyob zoo Maiv Xis, zoo siab uas hnub no nej caw kuv tuaj nrog nej tham thiab. Kuv lub npe hu ua Ntxawm Muas Xyooj, kuv yog ib tug kws kho mob, ib tug family doctor hauv zos Ntxaib no. Ua tsaug nej caw kuv tuaj. Yeah, ua tsaug na koj tseem tuaj koom peb thiab. Muaj ntau ntau yam wb yuav tham hnub no yom, tab sis lo lus thib ib kuv yuav los nug no kuv xav kom koj piav me ntsis raws li koj paub yom, ib yam li tus thaj maum koj paub es koj puas kam piav me ntsis txog tus kab mob COVID 19 no thiab txoj kev es tus kab mob no nws mus kiv na yom. Kuv los yeej mloog cov news thiab kuv yeej nyeem ntawv txog thiab, tab sis kuv tus kheej kiag kuv nkag siab tsis tshua zoo, ces kuv xav kom peb cov niam txiv Hmoob lawv nkag siab tus kab mob no thiab tus kab mob no kiv tau li cas, ces koj puas kam piav me ntsis qhov no rau peb ua ntej? Qhov ntawd kuj yog ib lo lus tseem ceeb Maiv Xis, vim hais tias tam sim no yog lub sij hawm uas sawv daws zoo li laj laj mloog txog tej no lawm yom. Rau qhov tus kab mob no twb puv teb chaws, txog teb chaws Amelikas, yog nej mloog hauv Minnesota no ces twb nyob hauv peb lub lav no txij li thaum lub 3 hlis ntuj los rau txog tam sim no lawm, ces twb tau xya lub hlis no lawm, sawv daws laj laj mloog txog tej no li lawm. Tab sis zoo siab thaum hnub no nej tseem tig los mloog wb tham thiab. Qhov tseem ceeb es peb yuav tsum tau tham ces nco ntsoov hais tias tus kab mob no kiv tau li cas. Qhov tseem ceeb uas sawv daws yuav tsum nco ntsoov ces kom paub hais tias tus kab mob no kiv ntawm ib tug neeg rau ib tug neeg. Es qhov ntawd yog kiv li cas? Kiv los ntawm nyob sib ze ua ke. Es thaum nyob sib ze ua ke no ces thaum yus hnoos, thaum yus txham, muaj tej zaum yus hais lus xwb los yus tej qaub ncaug tej ntswg muaj peev xwm lo tau, ya tau mus rau lwm tus, ces yog nws nqus tau mus rau hauv nws lub ntsws. Ces qhov teeb meem es loj tshaj plaws ces yog mob rau hauv ob lub ntsws. Ces pib txog siav thiab pib hnoos ua npaws, ces thaum ntawd ces pib muaj tus mob ntawd loj tshaj plaws. Es kom sawv daws nco ntsoov hais tias qhov kab mob ntawd yog los ntawm ib tug neeg rau ib tug neeg mus txoj kev li ntawd. Ok, thank you. Koj piav li ko ces kuv yeej nws nkag siab me ntsis thiab yom. Koj piav li ko ces kuv yeej thim xav thiab pom qhov yog vim li cas cov nom tswv thiab cov kws tshawb fawb thiab cov kws thaj maum lawv pheej hais kom peb sib nrug li rau khuj ruam ntawd yom, qhov 6 feet thiab kom yus npog qhov ntswg thiab kom yus ntxuav tes yom. Ces koj piav li ko ces kuv yeej nkag siab zoo hais tias tus kab mob no nws kiv xws li ntawm tib neeg sib chwv thiab neeg txham yom. Ces qhov no yog qhov es peb yeej hnov hnov thiab peb yeej paub lawm, ces txuas ntxiv no mus kuv xav kom koj piav me ntsis txog hais tias yus yuav ua li cas na yom, yus thiaj li tiv thaiv tau yus tus kheej yog tias yus tawm rooj na. Vim rau qhov tias peb yeej hnov txog peb yam no thiab, peb yeej hnov txog qhov ntxuav tes sib nrug deb thiab kom khwb qhov ntswg, tab sis kuv xav paub kom nws tob tshaj no thiab yog koj muaj lwm yam kev tiv thaiv koj paub txog, kuv xav kom koj muab coj los piav rau peb sawv daws kom peb paub cov no thiab peb thiaj li paub coj mus tiv thaiv rau peb tus kheej thiab peb tsev neeg. Yog qhov ntawd koj yeej yog tseem ceeb kawg nkaus. Ces qhov puag ta koj tias yuav tsum nyob 6 feet los yog 6 kauj ruam ntawd mas qhov tseem ceeb mas paub hais tias yog thaum yus hnoos los yog yus txham ces tej phaj nyaj ntawm yus qhov ncauj ntawd nws ya tau mus deb txog li 6 feet, muaj tej zaum tseem mus deb tshaj thiab os. Ces qhov ntawd yog ib qho tseem ceeb kom sawv daws nco ntsoov es thiaj li hais tias thaum ib yam li yus mus tom tab laj lawv tias kom txhob sawv ze ze rau lwm tus los yog yus mus nyob tom tej pab tej pawg ces txhob sib zaum los yog sib sawv ua ke ze ze na. Ces qhov peb tias yuav tsum looj lub mask los yog lub es vov qhov ntswg thiab qhov ncauj no mas qhov yog qhov ntawd qhov tiv thaiv. Muaj tej zaum tsis pab yus, tab sis yog yus yog tus mob na, ces thaum yus hnoos ces lub mask ntawd vov yus lub qhov ncauj thiab qhov ntswg ces tej los ntawm yus lub ntsej muag thiab ntawm yus qhov ncauj ntawd thiaj li tsis ya mus los rau lwm tus. Ib qho ntxiv mus mas yus yuav tsum nco ntsoov hais tias yog thaum yus yuav sib sau na, sib sau nraum zoov. Yog sib sau nraum zoov zoo tshaj vim hais tias yog yus muaj phaj nyaj no ces nws ya ntawm huab cua mus lawm ces nws thiaj li tsis muaj lub sij hawm los kiv tau rau lwm tus na. Ces yog yuav sib sau no ces ua nraum zoov zoo tshaj plaws. Tab sis yeej paub hais tias tam sim no yuav txog ntuj no, ntawm Minnesota thiab Wisconsin no yeej yuav txog ntuj no ces ua nraum zoov muaj tej zaum yeej ua tsis tau. Ces qhov tseem ceeb ces yog yus yuav sib sau no ces txhob sib sau tej pab tej pawg ntau ntau, thiab yog yus mus pom tom tej es yog neeg coob coob no los tej zaum yus txhob pais xwb. Ib yam li hnub i kuv yuav mus tom lab noj mov na, es mus txog neeg coob coob kawg li. Nyob ntawm lub chaw es lawv tos es yuav mus zaum xwb los neeg coob kawg nkaus li lawm. Ces kuv cia li mus xaj cov khoom es kuv xav noj ces kuv cia li nqa mus take out xwb. Tej no yog tej yam yuav tsum nco ntsoov na, es yus mus pom yog neeg coob lawm txog tej bars, tej chaw haus dej haus cawv, tej chaw noj mov, mus tej taj laj qhov twg los yus mus txog yus yuav tsum paub yus tus kheej xwb. Yog yus paub hais tias mus txog neeg coob lawm ces yus txhob nyob, tej zaum yus tawm es lwm zaus mam rov qab tuaj xwb los tau. Los yog yus mus es yus twb npaj tias yuav mus zaum ho mus noj mov no los neeg coob hwm lawm ces tej zaum yus mus xaj yam yus yuav ces yus nqa mus noj tom tsev xwb. Qhov ntawd yog qhov zoo tshaj. Ntxiv mus no kuv xav hais ntxiv hais tias, hais txog ntawm qhov es mus sau tej pab tej pawg na. Tam sim no ces hauv no, hauv peb lav Minnesota no yeej pub neeg rov qab ua ntees lawm. Qhov ntawd yog ib qho peb Hmoob yeej tshua vim hais tias peb yog pawg neeg uas yeej sib sib hlub sib sib tshua, es thaum muaj kev quaj ntsuag thiab kev txom nyem li ntawd ces peb yeej vam vam kwv tij neej tsa tuaj pab yus, vam yus tej phooj ywg tuaj hlub yus tuaj so yus kua muag. Tiam sis sawv daws yuav tsum nco ntsoov hais tias tej lub sij hawm ntawd yeej yog lub sij hawm es quaj ntsuag rau yus, tab sis yus tsis xav kom yog ib lub sij hawm es kis tau kab mob thiab. Es yog ua tau no ces yus yuav tsum nco ntsoov hais tias tej zaum txhob ua loj loj heev. Yav tas los lawm ces peb yeej ntshaw ntshaw qhov ua loj kawg nkaus los ua tau, rau qhov yus yeej ntshaw qhov es kom neeg tuaj pab yus zov, neeg tuaj pab hlub es thiaj li sov tsev. Qhov ntawd tam sim no ua tsis tau lawm vim hais tias tuaj sau ib pab ib pawg ces tsam haj yam muaj kis es sawv daws ua raws li nej ua tau xwb. Peb yeej tsis txwv nej, tab sis qhov peb xav qhia nej mas peb hlub nej na, kom nej nco ntsoov sib hlub thiab. Es qhov hlub ntawd mas yuav tsum sib cais tam sim no, es peb sib cais peb sib faib, es tam sim no txhob ua loj loj heev. Tej zaum ua cov txheeb txheeb xwb, lwm tus sab nraud tuaj tsis tau los yus txhob tu siab. Tej zaum lawv nqa nyiaj tshav ntuj tuaj pab yus xwb ces lawv mus tsev lawm, qhov ntawd los qhov yeej tsis muaj teeb meem dab tsi. Los yog tej zaum lawv yeej tuaj tsis tau vim hais tias lawv muaj mob los yus txhob tu siab thiab. Tam sim no muaj ntau ntau yam txoj kev es sib pab nyiaj tau na, ib yam li yus xa PayPal los yog Venmo los yog tej ua hauv computer xwb es tsis tas nyiaj tsis tas sib kov li ntawd los tau, thiab nyiaj tsis tas nyob ntawm yus txhais tes los tau. Es kom nco ntsoov li ntawd. Thiab peb Hmoob no mas yog peb ua ntees los yog ua tshoob los yog yam ces muaj hauv dej hauv cawv. Es nco ntsoov hais tias yog hauv dej hauv cawv es yuav tsum ua kom raws kev cai no ces nco ntsoov hais tias txhob muab cov khob ntawd los sib sau es sawv daws haus tib lub khob na. Kom nyias haus nyias ib lub khob es thiaj li tsis kis yus tej qaub ncaug, rau qhov tsam ib pliag ib tug neeg twb muaj mob lawm es ho kis tau rau yus es lawv twb tsis paub tias lawv muaj mob. Los yog yeej muaj, yog thaum lawv muaj lub sij hawm es yuav ua tej pab tej pawg ntawd ces yog yus twb yog tus mob lawm ces yus txhob pais. Yus cia li hais rau lawv tias thov txim os, kuv muaj mob lawm kuv tsis xav kis, es hnub no kuv yeej hlub nej, kuv tshua nej tab sis kuv tsis tuaj. Qhov ntawd yog peb Hmoob no mas yog tsis tuaj ces peb muaj qhov niag tu siab me ntsis hais tias tsam lawv tsis hlub yus. Tab sis tam sim no kuv xav kom sawv daws muaj qhov kev xav ib nyuag tshiab zog hais tias vim hais tias lawv hlub yus lawv thiaj tsis tuaj, vim hais tias lawv tsis xav tuaj kis rau yus. Yus los yus xav txog lawv thiab, es thaum txog lub sij hawm yus paub tias yus muaj ib qho mob los yog yus tsis xis neej no ces yus txhob mus kis rau lwm tus thiab. Es qhov ntawd yeej yog txawv dua rau peb tsev neeg Hmoob vim hais tias peb yog ib haiv Hmoob es sib sib hlub. Qhov sib hlub yog qhov sib sau, qhov sib noj ua ke haus ua ke, qhov ntawd yog qhov peb vam tshaj plaws. Es tam sim no ua tsis tau lawm yog ib qho kev tu siab tshaj plaws rau sawv daws. Tab sis qhov es tam sim no xav kom sawv daws ib nyuag pauv me ntsis ces nco ntsoov tias qhov peb sib hlub ces tam sim no qhov peb sib hlub tshaj plaws ces yog qhov peb txhob sib kis xwb. Yog koj hais yog lawm yom, yog li peb Hmoob mas peb sib sib hlub thiab peb nyiam nyiam sib pauv dag zog, tab sis yog li koj piav ko kuv nkag siab ces yog tias yus hlub yus tsev neeg tiag tiag ces peb yuav tsum sib tiv thaiv peb sawv daws yom. Ib yam li yog tias kuv paub tias kuv tsis xis neej los kuv tsis txhob mus thiab kuv yuav tsum qhia dawb paug rau koj yom hais tias kuv tsis tuaj hnub no kuv tsis xis neej lawm ces peb yuav tsum muab txoj kev xav no hloov me ntsis rau li ntawd yom. Kuv yeej nyiam qhov koj piav koj thiab kuv xav muab txuas ntxiv mus, hais kom tob zog thiab hais kom txuas ntxiv mus yom. Ib yam li xws li tias Hmoob mas peb yeej sib sib hlub, peb yeej nyiam sib sau ua ke, thaum sib sau mas yeej sib sau ib tsev neeg loj loj yom, tsis cais leej twg li os. Yus ua ib qho ib pluag noj me me xwb los yus hu txhua leej txhua tus nrog yus noj li yom. Ces tam sim no yog lub caij peb yuav mus rau holiday season yuav muaj peb caug yom, peb Hmoob los yuav noj peb caug, peb yuav noj Christmas, ib co ntseeg Christmas los yuav noj Christmas, Thanksgiving, peb yuav muaj cov holiday no los ces peb sawv daws yuav xav sib sau ces ib yam li koj hais ntawd yus yeej sib sib hlub thiab tab sis peb yuav tsum pib hloov txoj kev xav thiab cov peb ua yom. Ces kuv xav mus piav txog me ntsis, kuv xav kom koj coj peb mus piav me ntsis txog cov kev tiv thaiv peb tus kheej no nyob tom tsev na yom. Koj yeej piav tau zoo kawg lawm xws li txog cov kev tiv thaiv yus tus kheej thaum yus tawm rooj los kev xyuam xim yom, yog tias yus yuav sib sau nraum zoov tab sis yog tias yus yuav sib sau tom tsev ne, yog peb yuav noj peb caug peb yuav hu neeg li cas tuaj, peb yuav nyob li cas es peb thiaj li xyuam xim thiab tiv thaiv tau peb tus kheej. Yog qhov ntawd koj yeej tseem ceeb kawg nkaus Maiv Xis, vim hais tias ib yam li koj hais ntawd yeej yog ib lub sij hawm es neeg twb vam vam es nco nco hais tias txog lub sij hawm peb yuav sib sau ua ke ib tsev neeg los yog cov phooj ywg yuav sib sau. Kuv xav tias tam sim no yog lub sij hawm peb ua tsis tau ib yam li yav tas los lawm li lawm. Nyuam qhuav ib vas thiv no xwb twb muaj xov xwm qhia hais tias hauv Minnesota no cov chaw uas neeg kis ntau tshaj plaws ces yog los ntawm tej pab tej pawg sib sau, ib yam los ntawm ua tshoob, txawm lawv ua me me xwb los yeej kis tau. Muaj ib tug nyob hauv nws muaj mob ces kis tau rau mus rau lwm tus li. Thiab cov neeg es lawv mus bars, tej chaw haus dej haus cawv thiab tej chaw uas mus noj mov na. Ces qhov kuv hais tias peb ua tsis tau no ces qhov uas yuav sib sau tej pab tej pawg es peb tsev neeg sib sau ua ke ntau ntau na, qhov ntawd ua li yav tas los lawv ua tsis tau lawm, vim hais tias tus mob no. Ces ib qho tswv yim puag ta wb twb sib tham me ntsis lawm, ib qho tswv yim wb hais tias yog ib tsev neeg no muaj piv txwv hais tias nej tsev neeg muaj 10 leej cov nus muag no mas, no ces muab hais tias muab piv txwv tias Maiv Xis ib yam li koj, muab piv txwv tias yog koj yog kuv tus niam hluas, es koj tsev neeg ib yam li koj muaj ob peb tug me nyuam, kuv muaj ob peb tug me nyuam, tej zaum txog lub sij hawm no ces koj thiab kuv sib sau xwb, es peb muab sib faib, Es yog wb muaj ib tug nus los tej zaum ib tug nus thiab ib tug sister, ib tug muam, nws sib sau ua ke xwb. Yog peb sib sau tag nrho peb cov nus muag tuaj ua ke, 10 leej nus muag thiab nws tus txij tus nkawm thiab nkawd cov me nyuam thiab ces yeej 50 60 leej, tej zaum twb txog 100 leej li. Tib co sib sib txheeb xwb os, niam txiv ib plab yug xwb os, twb puv tsev kawg nkaus li lawm. Qhov ntawd yog qhov peb ntshaw, peb yeej nkaus li, qhov ntawd yog qhov peb nco. Es tam sim no neeg nyob nyob tsev, neeg sib sib nco li lawm, neeg yeej xav xav sib sau. Tab sis ib yam li puag ta wb hais ntawd, yus nco nco qhov sib sau tab sis yus ntshaw qhov kev sib hlub tshaj plaws, es yus ntshaw qhov tias lwm xyoo kuv tseem xav kom muaj koj nyob kuv lub neej na. Es yog yus xav txog qhov ntawd ces txhob sib sau ib pab ib pawg. Xyoo no ua tsis tau los cia siab tias lwm xyoo peb yuav ua tau. Es lwm xyoo peb ua loj loj kawg nkaus li, cia siab tias lwm xyoo peb yuav ua tau li ntawd, tab sis xyoo no kom peb tswj peb tus kheej tiag tiag, es peb xyuam xim tiag tiag thiab ceev faj tiag tiag, es tej zaum sau li ib ob tsev neeg me me ua ke xwb, thiab thaum sib sau ua ke los tej zaum txhob nyob ib hmo li. Peb mas peb ntshaw qhov Friday, Saturday es you know sawv daws tuaj nyob ua ke es luag ntxhi, saib TV, muaj tej cov neeg ces yeej hu nkauj ua ke, haus dej haus cawv ua ke, you know noj mov, sib sau ua ke. Qhov ntawd yog qhov peb ntshaw, rau qhov qhov ntawd yog qhov es peb txoj kev hlub na. Tab sis tam sim no ua tsis tau li ntawd lawm ces nco ntsoov hais tias yog peb sib faib tau los qhov ntawd haj yam zoo. Es nco ntsoov qhov ntawd peb thiaj li paub hais tias qhov es kev kis ntawd yuav tsawg tshaj. Tej zaum tsis muab ua kom tsis kis kiag li thiab, tab sis ua kom tsawg. Yog lawm, yus yuav tsum tsis txhob hu txhua leej yam li yav tag los yog thiab, yog tias lawv tuaj los tsis txhob nyob ntev ntev yom, yam li qhov puag ta koj hais peb, thaum peb sawv daws sib pom ces yus sib sib hlub thiab sib sib tshua ces yus yeej xav nyob kom ntev ntev mus. Tab sis zaum no peb ua tsis tau li ntawd ces ob yam no xws li koj piav ces kuv kawm tau ntawm koj yom, ces ua tsaug na yom, koj tseem piav cov no thiab piav cov kev lwm yam tiv thaiv ces ua ntej wb xaus no yom, ces kuv xav nug ib los ntxiv hais tias puas muaj lwm yam tseem ceeb koj xav kom peb tsev neeg Hmoob paub, xws li koj los ua hauj lwm ua thaj maum los pab peb cov niam txiv pej xeem sawv daws, puas muaj lwm yam lus tseem ceeb koj xav kom peb tsev neeg Hmoob paub los koj xav faj rau peb tsev neeg Hmoob ua ntej es wb los xaus qhov interview no? Ib qho tseem ceeb mas kom nej sawv daws paub hais tias tus kab mob no txawm twb muaj txij li thaum lub xyoo no pib lawm los nws tseem yog ib txoj kev mob uas nws tseem tshiab tsawv. Es tej yam uas peb paub yav tas los lawm ces tej zaum twb pauv txog tam sim no na. Es nco ntsoov hais tias kom sawv daws nco ntsoov twm xov xwm thiab mloog xov xwm, tab sis tej twm thiab tej mloog ntawd los yuav tsum tshawb tej uas tseem ceeb los mloog thiab los twm na. Es tsam ib pliag ho pauv lawm tej uas Maiv Xis wb qhia nej hnub no ces tej zaum nws tag kis neeg kis tej zaum yeej muaj peev xwm pauv tau, rau qhov cov neeg tshawb fawb lawv tseem kawm kawm txog tej kev mob no. Es nco ntsoov hais tias yog yus hnov tej yam es nws tsis tshua txaus ntseeg no los tej zaum txhob rawm ntseeg. Mus nug yus tus kws kho mob, mus nug yus tej phooj ywg uas yus paub hais tias tej zaum lawv nyiam nyiam mloog xov xwm thiab lawv yeej kawm tau tej yam tseem ceeb. Nug lawv seb puas muaj tseeb tiag tso yus mam ntseeg. Rau qhov yog yus mus ntseeg ntau ntau yam no ces tsam haj yam ua tau rau yus ntshai na. Tus mob no mas yeej yog txaus ntshai thiab, tab sis kuv tsis xav kom nej ntshai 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 txog theem es nej mus mloog tus ub tus no, es muaj tsis muaj los nej muab ntseeg ces tsam ib pliag haj yam ua tau rau nej tsis ceev faj nej tus kheej. Qhov ntawd yog ib qho tseem ceeb. Thiab ib qho kuv xav qhia rau nej mas yog yus mloog lus na, thiab yog yus ua raws tej nom tej tswv qhia thiab tej neeg, nej tus kws kho mob los yog tej neeg tshawb fawb qhia, es qhia txog qhov ib puag ta wb hais tias looj mask thiab txhob nyob tej pab tej pawg ntau ntau, yog yus mloog lus no ces tej zaum qhov kev uas kis rau yus tus kheej yuav tsawg zog. Kuv muab kuv tus kheej piv txwv. Tam sim no kuv ua hauj lwm, thaum twg kuv ua hauj lwm ces kuv yeej looj, taub hau los looj, ntsej muag los looj, yeej looj tag nrho, kuv yus tej ntsej muag thiab khaub ncaws los yeej looj tag nrho li. Thaum kuv xub pib ua tej hauj lwm no mas kuv yeej ntshai hais tias tsam ib pliag kuv los txog tsev ces kuv yuav los kis tau rau kuv tsev neeg no mas thaum kuv los txog tsev ces kuv yeej muab kuv tej khaub ncaws hle, muab ntxhua tas kuv mus da dej kuv mam li los nrog kuv tsev neeg nyob. Tam sim no kuv yeej tseem ua li ntawd thiab. Yav tas Ua li ntawd tas los kuv noj mov tas kuv mus nyob kuv tus kheej hauv ib hoob, kuv twb tsis los nrog kuv ob tsev neeg, kuv tsev neeg nyob, kuv yeej twb tsis los pw tib hoob thiab. Tab sis tam sim no kuv paub hais tias kuv twb looj ntau ntau npaum ntawd, tej zaum yeej tsis kiv tau yooj yim rau kuv vim hais tias kuv mloog mloog lus na, nyob tom hauj lwm ces yus yeej mloog lus yus ua raws li cai thiab. Ces tam sim no kuv los txog tsev kuv yeej hloov kuv tej khaub ncaws, kuv yeej muab ntxhua tag nrho ces kuv mam li los nrog kuv tsev neeg nyob. Tab sis tam sim no kuv yeej los rov qab los pw tib hoob lawm, yeej tsis tau kiv li. Kuv twb kuaj tau peb zaug no lawm, kuaj kuv tus kheej seb kuv puas muaj tus kab mob no, yeej tsis tau kiv rau kuv ib zaug li. Ces qhov ntawd txhais tau rau kuv hais tias yus twb mus kuaj cov neeg uas muaj mob kiag lawm, yus nyob kiag ntawm lawv ntsej muag twb ti ti li ntawm yus ntsej muag los yus thaiv zoo zoo. Ces qhov es yuav kiv tau rau kuv thiab rau yus tus kheej ntawd nws yeej tsawg kawg nkaus. Es kom sawv daws nco ntsoov thiab mloog lus. Thiab thaum kawg no kuv xav hais rau nej tias lub sij hawm no ib yam li puag ta Maiv Xis wb hais, peb sawv daws yeej sib sib nco li lawm. Kuv cov nus muag peb sawv daws mas peb yeej sau ntawv, sib sau ntawv, muaj tej zaum peb yeej ua video Messenger hauv Facebook es sib tham thiab sib pom thiab kom sawv daws thiaj li hnov suab xwb. Vim hais tias sib sib nco li lawm ces qhov ntawd peb yeej paub tias qhov ntawd leej twg los yeej ntshaw qhov ntawd, ntshaw qhov sib sau ua ke. Es twb weekend tas los no yog ib lub weekend zoo ces peb cov nus muag yeej mus ua ib qho picnic tom kuv tus niam laus lub yard, ces peb yeej nyob tom yard xwb, peb twb tsis mus hauv tsev. Es nyias nyob nrug nyias, noj mov los twb tsis nyob zaum ua ke thiab, tab sis peb yeej sib pom es ua rau peb ua sov siab. Txog ces peb ho mus taug kev me ntsis, ces peb ua li ntawd tas ua tau rau peb zoo siab me ntsis. Tab sis yav no mus yeej yuav no zuj zus es yeej paub tias sawv daws yuav muaj qhov sib nco, tab sis nco ntsoov hais tias yuav tsum ua li yus ua tau, es kom thiaj li nco ntsoov hais tias lwm xyoo peb thiaj li tsis ploj ib tug na. Rau qhov tsam lwm xyoo ploj ib tug es peb paub hais tias o, puas yog zaum ntawd es peb sib sau ua ke loj loj hauv tsev es peb tsis ceev faj es thiaj li tsis muaj tus no lawm. Tsis xav kom muaj qhov kev tu siab ntawd rau los ntsib rau leej twg li. Es cia siab hais tias muaj qhov ntshai los kom nej muaj kev cia siab thiab, tab sis txoj kev cia siab ntawd yog los ntawm qhov yus yuav tsum nco ntsoov hais tias yus ceev faj yus tus kheej thiab, es thiaj li tsis muaj kev puas tsuaj los rau yus tsev neeg. Ok, ua tsaug Doctor Xyooj, kuv kawm tau ntau ntau yam ntawm koj yom, ua tsaug koj tseem muab koj cov txuj ci thiab koj cov kev kawm coj los piav rau peb sawv daws yom. Ua tsaug ntau ntau qhov koj qhia ntau yam thiab ntawm kuv tus kheej mas kuv yuav coj koj cov lus mus xav vim rau qhov tias koj piav tau ntau yam yom, ces koj cov lus los nws yeej tseem ceeb heev thiab kuv vam hais tias cov niam txiv sawv daws saib daim video no los yuav kawm tau ntawm koj yom. Ces ua koj tsaug ntau ntau, koj paub ntau ntau, koj tam sim hnub no peb tsis muaj sij hawm ntau ces koj piav tau me me xwb ces vam thiab cia siab tias peb yuav ntsib koj dua thiab yuav kawm ntawm koj dua yom. Ces ua tsaug koj muab koj lub sij hawm rau peb hnub no. Tsis ua li cas, ua tsaug nej caw kuv tuaj thiab. Ces peb daim video no los xaus li no lawm xwb. Kuv xav hais lo lus ua tsaug rau nej sawv daws uas nej tau muab nej lub sij hawm los koom peb los saib daim video no thiab los kawm txog cov tswv yim no. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav kawm tau ib los ob yam mus pab tiv thaiv nej tus kheej thiab nej tsev neeg. Nco ntsoov hais tias tus kab mob no nws yeej yuav tsis ploj sai yom, ces yuav tsum ua yam li peb hais no, mloog lus thiab nco ntsoov coj nruj nruj khoom yus tus kheej nruj nruj yom thiab lwm tus kom yus tiv thaiv tau yus tus kheej thiab kom yus pab tau yus cov neeg nyob tom tsev. Ces vam thiab cia siab hais tias nej yuav kawm tau ib los ob yam coj mus pab rau nej tus kheej thiab nej tsev neeg. Ces kuv hais li no xwb ces ua tsaug ntau ntau, vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav noj qab nyob zoo.